วัสดีจ้าฮัลโหล Welcome. Here again on the Mekong River. ไม่คงเลยเว้ย We have found เชื่อ some ว่าหา duck. ก่อนจ้านี่คือยำค่ะยำปลาหมึกนะคะลาบเป็ดค่ะตำนี่ขาดไม่ได้ตำถั่วจะเผ็ดๆข้าวเหนียวว่าอีกก็ A cough. Lao pond water. ลาวพอนวัวจ้ะโอเคชมวิวก่อนค่ะอ่ะ Oh, look, is she around there? นี่ค่ะ อยู่ไหนวะติทายซิว่าอยู่ไหน ให้ทายค่ะ There's Thailand over there. นี่ค่ะบรรยากาศชิวๆค่ะ มาชิวๆกับพ่อใหญ่ หลังจากทำงานเหนื่อยก็เลย We asked them for a tissue. อือฮึ We got it back. สวัสดีจ้าวันนี้มากินข้าวข้างนอกอีกแล้วค่ะมื้อนี้มีแต่เมนูแซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อมีอะไรปฏิจ้าลาบเป็ดค่ะลาบเป็ดนี่ Here on the Mekong River, we have found duck. ดอก จับมาลาบเลย We have found squid. ยำค่ะเป็นแบบไหน We have found, by Lai some lai. miracle of Tam surprise, sticky rice. ตำถั่วค่ะแล้วก็ That ข้าว is เหนียว amazing. โอเค That is turning into be one of my favourites. อือฮึซิมเดี๋ยวนะซิมน้ำยำกันโอ้ยน้ำลายแตก Excuse me, can I just say something? There's your plate. That's not your plate. โอ้ That's our plate. นี่ช่วยจุด Try. ฝุ่น Still not your plate. There's your plate over there. What am I expecting? แซ่บ I'm expecting Zeb. A cat. I'd say Zeb lie in Thai. แซ่บ I'd say so. Pet. เผ็ดแซ่บจ้ะ Honey, I'm still telling you now. I'm moving over there. I like the way you get a plate. There's your plate, and let me just explain what's happening. There's your plate, you go like that, with the plate, and then you get the bowl and you go like that. Don't you? ซิมลาเป็ดดิ Bet. ซิม อันนี้ลาเป็ดจ้ะอือหือ My eyes watering. สุดยอดบ๊ายบาย Good luck. อืมสุดยอดอื้อหือ And a cat. แมวโอ้ยแบบไรตำถั่วจ้ะแซ่บ Zeb, Zeb. มันจะแบบอากาศหินได้จ้ะฮะแก Yep. โน่ก็เยอะ No cat. ไม่เอาลูกไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะกินข้าวอยู่นะเดี๋ยวค่อยมาเด้อสบายโอ้ยเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอ่ะเดี๋ยว Bet, bet.
You did say pet down. เผ็ด You did. I heard you. And you weren't kidding. I think I'll be drinking that Mekong River in a minute dry. อืมน้ำดื่มกระหายคลายร้อนนะคะ Namding. โชคดีค่ะ It's Namding. น้ำดื่ม น้ำดื่ม Mekong River water. อืมกลับไป So glad I decided to get duck. แซ่บจ้ะสุดยอดสุดยอดแซ่บจ้ะ Right, 20-minute walk. อือหือ Not even 20 minutes, is it? Oh, 20 minutes. 15 to 20โอ้แซ่บพ่อใหญ่มากตำถั่วจ้ะมากแซ่บว่าไปหาลาเป็ดก็แซ่บว่าหายำก็แซ่บว่าหาตำถั่วก็แซ่บไปก่อนกินข้าวก่อนมิดไวน์แดงหนาวคือหอดไวน์แดง Why Dang hasn't got a passport? ไวน์แดงมาบ่ได้ไม่มีพาสปอร์ตวิวก็งาม Sorry. Oh, you are holding the plate. What is it? แมงกะพรุน Look at the spice. Look at the chili dripping off it. What is it? คิดว่าแมงกะพรุนนะ I don't know We don't know. But we know it's delicious. Yeah. Good job. And Job, the man. Mekong River food. We don't even know what it is. But we know it's delicious. แซ่บ In fact, we don't know what it is, but it's good. ปลาหมึก I'm very, very sad. If anyone knows what it is, เจ้าเอิญหยังบาทเท่าเอิญหยังจ้ะใช่ไหมอย่าว่าเล่าเด้อเราจำไม่ได้ Don't go to there I go to take home if not finish I'm just not know. We've got to get them finished, don't we? โอ้ยจ้ะสบายแบบนี้แบบก็ว่าเขาสิฮอดกลับบ้านคันบ่เบิดแม่ว่าบ่มีทาง It's one thing we'll be able to take home from this restaurant. ก็ A good story of how we tell everyone how amazing the food was.
Food will not be going anywhere. Apart from my belly. สบายจังสุดยอดImagine what you can find by accident, isn't it? Completely by accident. ถ้ากันยางออกมาจากขามาฟังเล่าเลยจ้ะเนาะพ่อกันเอารถจ้ะวันนี้นี่กันยางเห็นไหมใช้มาพร้อมนี่ละสุดยอดเลย We left the Friendship Bridge border. Crossing. We walked round and out to the main road. We turned right. We walked 10 minutes down the road. And we found this. I miss it. สุดยอดจ้ะ Sometimes you've just got to follow your nose. ให้ดูไปแล้วมันนะกับปืนใหญ่นะจะบักกับอยู่ And boots with that. Can't see it on. End video after that and then It is there. point there. Definitely. I hope it's there because we've got to go back in a minute. No, I'm gonna point there. Take the Do walking out. แซ่บอะไรจ้ะอาหารแซ่บบรรยากาศน่านั่งมากแซ่บทุกอ I ย่าง think we might actually be taking stuff back. There's an awful lot. แซ่บหลาย That is a nice one, Mexican. 'It's quite a lot of sticky knife, really, isn't it? That's just one portion, yeah? อันนี้เป็นพายุ Yeah. รักเมียให้เมียกินผัก You always leave me one because then you know what I'm going to make. ซอยเขากินแบบแบบ Okay then, bye then. ชอบป่ะ Hang on. From the Mekong River, bow side. Wish you. Right. Ta-da. แซ่บไหม Head to แซ่บ fight. แซ่บอะไร before and after ค่ะ Phone after we haven't finished it. นี่ค่ะสะพานทายทายซิว่าสะพานอะไรคะฝั่งไทยอยู่ตรงนู้นค่ะ ดูบรรยากาศค่ะสุดยอด Give me a chair. I'll be sitting in there in a minute. บรรยากาศค่ะทรา Ta-da. บรรยากาศชิวๆสวยงามพ่อใหญ่เสียอีกแล้วจ้ะฮันนี่ฮัลโหลไอ้ยะ
Hello. Hey. They're not pink, you know. And we're looking at you. They're not pink. Don't walk backwards. Health and safety. Health and safety in Laos is the same as health and safety in Thailand. Isn't it? นี่จ้า You พว know กเรา what? นั่งกินอยู่หัน It จ้า stops spoiling a beautiful view. Uh-huh. I need one of these. โอเค Look. Health and safety. Let's see if I can swing myself over the Allow. no โอเคเบิ่งดูจ้าเป็นไง Just change that, son. You'll have to Huh? drive home. วิวนะ สวยงามค่ะ แล้วก็นี่ที่พ่อใหญ่เว้าเรื่องเป็นตาย่านคักจ้ะ ย่านหลาย นี่ล่ะค่ะ โอเค บาย Hello. ฮัลโหล อันบายบายทราทรา Hello. Hello. Look at the view. Look at it. You spoil a good day out with YouTube. See you later.